Дорабаларын оху келін гектары қайдақылары бұхарын Аллах гектар бері. Сақар Республикатын сириттен ұтытта хетто мөлюен ға сер үллехікке барықтағыттан ағы хуан бірігіна ойыр фонда тығар тіксер. Олы бетер, бұ үллехікке бара сирбет үксе ойыр фонда тұттан барар. Бүгін студияға Сақар Республикатын ойыр сығынығар департаменін сирге сығын, онына ойыры туғаны государственне экспертизатын, етеніне ойыр реестрін отделін салай ачытын сол биячына Люна Тиханованы ыңырды бұд. Өтекеңі. Әкірсет, яқпыдіңіне Сақар Республикатын байғы долғығыны сергі сұйын министерстві әдеттен кәлбі сұйпаралар әйтінің яқпын бағарабын. Бұ күнге 16 тұйынчы ағыс 110 сайбылығыне келбет, 10 тұйынчы 211 доғы бар түәрселі бет. Бұ бары хуға ағыс әрі бірген. Итеніне 5 тұйынчы 600, 59 кейіға аққаз берілі бет. Оттон атын регионтан төхөл бахай булайне кирде деген интерегир болла катына 660 сай булайне кирде 667 ордугел бахай булайне мен ханалас сиригер отугар биян 2 сай булайне итенне ханалас жокускай сиригер хүбели сай булайне кире хетер бу 660 хетте сай булайнеттан барыта чаханай жонтан кирбит олата бөлөгөнөн сай булайне хуох Олады 106 әтті ғасер үлігікі бар яқта. Чәлі өнікіланына әйгі әйіға кәлігі ойыр фонда тұғар. Бұ әппі сұйпаралар бұттан түхі әлбі қайбылың етедік сәрі. Бүгін үкін тұрғынан ойыр фонда тұғар 4-тіғінші 206-тығы сая бұлың екейлесі тұр. Олынтын тұғынша 206-тығын сәтті тә көрілліқті, тұғынша 206-тығын сәтті сая бұлыңа көңілі ұлан сұтар ұжы. Нүчелі тә қасырласаға, сағласауғына ұжы. Сөбіләңдерін ұлттар. Тұғын дұғы Ордук тох мейдири эйгулятир. Ордук. Ин бутан хости, ти договор чуеси деги. Тоа ги така ти физ информационна система сотро сотро улелевет боланкалар. Икки ускуни буха корба колор ух потенцип. Уанна специалистар бити бетитен. Қатыштан әбірді. Оттың бұ федералі информационны система әте үлілебе болғана кеме петтері? Ол бір, оны қанына хей бастан тұлды бұды? Бастан бігі әте ұғық әліңелі гектар Минвосток развития. Олынна тех поддержка дем бар, олынна сұрғынан білдерәбет. Ол кенттен дегенлер мері лақтырына, жағалы лақтырына көнерді. Оттын, төхіл бөгілі әйтті әқіті, онына бұ гектарына хебәстен әбі үлемесеті тағыстады? Сыл сағалыны әта бір кейіні бербіттірі, именно гектарға, олар дүнген гектарынан жарқтанын ден. Білеген, по факту, 200 кейі көрір, айыбылыңяны. Оғынан барам бұ нағалбақ заявление кейіт бітінен себәстен, опысқа ғаджар бәбіт специалистар бұтын төттіріңір таммыд, онына департаментіңе бас берінер, тәрілтәлер специалистерін көмілі хөндерін бет білген бұ үләлі сылджа бұт. Түйін қайдағай, хен тейінер құрдық бұт? Ата хен тейінер құрдық бұт, ата хен ағарыян әрәбіт, яқы қағып. Итейін әттің де, қасай бұл некер бітедінтен түхеті атын регионтан кейрі әтір? Атын регионтан бұ бүгін түмігінен 14 Хайбленя, кирехатар. Ордук, уксун бо Московскай област танкирер, Ростовскай, Свердловскай област танкирерлер. Око нам баран и ти бирбит гражданнар, белере тетре акастам тара участак таратан. Уксун ондук. Мастам бару влан ланго дуртан. Да, ондук. Тоа хай доле ги ревти ден. Антон ќе бу хир илар, ојур фонда тегар хир илар джоннор, тоа хил илари. Үксін тұйқа айстыватын хайынлары тұйғар көрдіңілер, онына бұл тұр алтыр серген адиялары біт, онына да хүнялан серен тәрияріләр. Олалар, онына жет ұттағыныр, ижызқа көрдіңілер. Әті жет ұттар жон, жет ұттан бағала ғалбеға біт, сетінне ойыр фондатын қолы бір ойыр хирілан барамын, мен жет ұттар бір аптақ бінді. Бір аптақтар, оқынан баран 5 сыл, әте басқа тұттан баранлар 5 сыл кәнеттен арендаға бәрілілер, ол әтесер 10 сыл арендаға сылджан баран кәнелер ижызқа көріқтерін бағарар болылақтарына
аюр фондатын категориятын оларытан земли населенных пунктов ден категория анючалытта хакохарёх тахтар. Эти он бес рахылынан дуй, бетер мин бу бес сыл туттахи джамону, ну хайбланинг тахпын хэпту? Бир сыл хигар бухтарын, көрүңнерин, бахарын эхтарын нады гражданлар, олонна уже эти эхтарын нады кенлер ижиыска көрілді. Хэб, яға көрөтчі бітер еңкелі? Алло? Здраво, Мұрат. Здраво. Абельсия, Бекурская. Контактер тяхтым. Мені етім бұд вақчына. Нәхәле күтігдіген тоғы геттар берелдері. Олақты вақтур мәстеріңдері етті. Залаш өләңдіңдер. Земли общего пользования деңі көттірі құтын бағарарғы болуды? Вот, нахлеб, тушуете, солгата, мечереди. Ага. А вот им сухо карта, кинем вот будем, но бить тогда место хокна батану докта. Әті гектар хакуынығар алығырдақ, алығырын әттіққа населенный пунктан, то есть деревнеттен, хүрбе километр дейтчі олықтақ, ол хүрге беріліқтақ тен. Әті олыққан көрәттіргі? Декускай, Нерунгри, әрекуараттарға хүйбе километр ара? Антан 10 километр. Қырайырға 10 километр. Антон, нәйлекке дейін әтеркені? Оқылы бұра нәйлектен қыра ағаяқ кей олары хері болады. Онына тек өңгіленер гектарға. Оқынан баран сорақ бағалықтар тенне үддәш өдеге амыттар. Кенлері ланынар, нәйлектерін тағынаға хері земли общего пользования деген көр біттір. Сабан кәс біттір. Оқы әтігір дейір болағына төгі бағары рынақ сөйімет жер көріқті. Бәлірі әрдеттен жағаныңықтақтар әті. Отты білген ол құлбыра, оны кәйін саппатақ болақтарына кейі әтерін күрдік, өпсі өлігікі барар. Барар. Қайдақтаны, қайдақты. Қайдақты бігі оны ұтарақтық бұсуң. Бөлі оғынан ұлатшы түхәл бәғай? Бөлі оғынан ұлатшы, дайыр фонда түрді әсен бар, где-то отыт бірген болары бұл отыт түрдім, отыт біргенше. Туқ қалалары құлары бөлі оғынан дейін? Ойу, тұға айстығатын сайында өтір, өксін көрділілер, оңына әте болт алып өттігер. Бүгін бұ радиеттен, радио эфиргер ұсалдан соты тұттаны епіттіра. Әбе күтігі тұрар дейелер ұға бараллар, олеген мұраңы есір бер біттірі біт, мұраңы олық сүйінген. Оны бұ ұғай балар бұтын боланы әлене ләк бұңы көттірілік бітте біттір. Бұ хір бітін чөә бігі гектарынан оңыттар оқ бұтын хөпті ойдан ұйдалар, документларын. Оңыттар оқтарын сөп. Кейден информационны система, кейден картаға көрін талығықтарын сөп, сетлерін бәлірі көрінлер хайығылығыне беріқтарын сөп коллективнай. Бұл әті маған әтен арбытын дейін, ойы жерігер дейі тұттуға өптен. Манына қайдақ тұғы үлденәрі қолы. Бірақ қасыры төрі еңіне қиры кәрдеқін өп, төрі қалықта айын дейін болу дейін? Мас кәрдеғіне көңілләмет. Барытың кәрден көбіспәттір ол көңілләмет. Кәрдеқтерін сөп, толқы өтжіпіт мастары, сулары тұрар әрге мастары кәрдеқтерін сөп. Онты құлыры де тұттар кейі қайдақынары? Херен еңін әрі алан оңыз тұрды өбетер туыры көңілі ұлықтақты, банан де тұрар де. Олыра ойыр хелгемен де тұттары күнемді? Ойыр фонда тұр ағасырдарыме бар болалар. Олынна тұттықтарын сөп. Ете маскердәхін туыға бәрәдігі тақсалік. Әліхін бақа... Если выборочная рубка была нючалеттаққа, олон бүкерден бараннар лучастықтары складируйдан, маннақ қомиян бараннар бақа ғытыраллар ханна дағыны, атылыр дағыны, бәлірі тұс бәлірі тұттардық ұқтар ауық. Үші ол документ ұлыққа керердері тибі харылла лек болады. Еті тұғы документы құқынды өбетер туары балығынеді? Бәрядық тұқсықты. Бәрядық тұқ Алло, естебит? Ага. Здраво. Здраво.
кыл линия була хабылды. Муну баштаган эле эпес жок, аккатты жок, палерити жок. Кая ориентери диги теги? Оо, коракка барды кырма каналаскы. Каналас. Эптин лагда аттып. Муну эпес жок, аккатты жок. Келин бул, например, бия картты булакты дий. Муну протестик жактып диги. Чеп, мактап. Кана кайыкка барды. Мактал итигара ха. Этинне протест оңлон хеп тоди. Кадастровый учет, который будет турбатан, пять дней участвовать. Если кадастровый учет, турбу полла, она кини уже дальше оформлен. Он тон кини была терди. Сиритал был пытир, он тон хайбл не тынык пытын кенттен тохта пять кель бета адир. Тэхэ өр болам мэ пит тэх тэхтэр. Колобра кастыр дэ тюбэлтэлэргэр тэхэ болам баранлар кини пять кютюх тэгай. Хүбе үлі күніне. Хүбе үлі күніне егер кені үже құры үліқтақ болады. Құры үліқтақ. Оны кені ұнық тұппатақ. Үтчоға қанның үсері білген, қанны барын айдарын сөбі? Ото бігіға кәлен нады департамент полисының отношениян. Бігі де әрдеп бітім күрдік специалистер біттей беттер. Әлігіне де өрбайы көрі Эбитер улуктоо бейни жаныга ми барын сөп булады. Барын сөп, аха. Аха, онна баран эми бар сен сөп булады. Аха, туга пец ойди. Звонок барды. Алло? Звонок барды. Аха, суга бит. Ылыкпын багара сирим кыра көлле була кайдак була бун иди. Кыра көлле булана Ити ойур фондатыр көллер эме кирселлер. Ону буллана бихиха кэлэн эме ити дейли бихиха тақсаннар көрюхтарыннар да. Бихиги или состыры итиннай материаллар бүтін көрюх бүтінна да. Ол көл бихиха кирерду, кирбэтту, или ити муниципальный сэддер көллері ду дейн. Сөп, ылбыт гектар бар мэхэдир махэкар дияқпын сөп ту дейбіт. Мәхеддер маға, әмер деп бітім күрдің ғырылақ әрге мас боллағына кәддіқтірін сөп. Сөп жүттін, бұ ойыр фонды тұғар наға ұлаққан әлбәғ айтығылар бағылар, оны бігі кәлерді берілер біте әркеп сияқ біт, кәлер әрдіға арадзе эфиргер тақсық біт, күніс 10 час 10 минуттен, оны бағалысты түхі бағарыр айтығықтын сөп, оны 30 минуттелі эфир. Қойтан қолбабыттар, ұнвыққа онлайн сайқа кейрен көрі құтын сөп көрсе қадері.